Nyob zoo kuv ib tsoom phooj tsoom ywg hmov thiab tshua thiab kuv tsoom niam tsoom txiv txhua leej mus rau txhua txhia tus, thiab tag nrho ib tsoom tub coj ntxhais coj xov xwm nyob rau saum huab teb chaws no, zoo siab tshaj plaws qhov tau ntsib nej txhua leej txhua tus. Hnub no yog ib hnub zoo, kuv yuav rov qab tham ib qho keeb kwm. Lub keeb kwm kuv tau tham ntawm no yog muaj lub keeb kwm uas hais tias peb cov kwv tij Hmoob uas nyob Nyab Laj mus ua zog pem Suav raug Suav ntes. Tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg, txawm tias kuv yuav tau muab tham qhov twg tsis tshua haum, leej twg tau twb ho tau mus lawm los ho ua lub siab ntev zam txim pub rau kuv thiab. Thiab yog leej twg tau hnov lawm los ho muab lub sij hawm tig rov los tos me ntsis nug kuv tham thaum pib thiab thaum xaus li cas rau li cas nej thiaj li paub. Muaj ib pab tub hluas, lawv muaj tau rau leej txog yim leej tub hluas nyob rau lub xeev lawv tias xeev Phổ Thông, xeev Phổ Thông. Lub xeev ntawd yog lub xeev uas nyuaj kawg nkaus li. Lub xeev ntawd yog lub xeev uas lawv tham tias yog Lais Tsau Qub nyob rau Phú Thọ. Cov tub hluas ntawd nyob rau rov pem qhov chaw uas yog tias Zos Xav, lawv lub zos nyob rau qhov ntawd. Kuv yuav tsis muab cov tub hluas ntawm no cov npe coj los tham, vim rau qhov cov tub hluas ntawm no los kuj yog kuv cov phooj ywg thiab, yog kuv muab coj los tham ces ntshe yuav ua rau lawv txaj muag. Rau qhov lawv tau mus ua zog rau pem Suav, lawv muaj rau rau leej txog yim leej no lawv tau mus ua zog rau pem Suav ces lawv tau raug Suav ntes thiab tau raug Suav muab ntaus sab heev li. Lawv tau muaj rau leej txog yim leej no, lawv twb mus dhau Nyab Laj teb chaws no, dhau ciam teb no mus rau Suav sab lawm. Thaum lawv mus txog lub tsam rog tim Suav, Suav tau ntes lawv thiab Suav tau noog lawv. Lawv kuj txawj lus Suav kawg li thiab, tiam sis peb yog Hmoob Yej Naj ces uas nyob rau Viet Nam teb chaws Nyab Laj no ces peb yuav hais lus Suav tsis meej li lawv. Txawm peb yuav txawj thiab yuav ntse npaum twg los peb yuav hais lus tsis zoo li lawv cov tib neeg uas nyob sab tid lawv yeej paub peb zoo, thiab peb tsoom tsho yuav tsis yog lawv tsoom tsho, lawv yeej paub zoo heev. Cov Suav ntawd thiaj tau muab lawv ntes thiab muab lawv ntaus sab kawg li. Cov Suav ntawd thiaj li coj lawv coj los ua ntaub ua ntawv rau hauv tsoom nom tsoom tswv los rau tsoom tub coj xov xwm, tau muab lawv noog thiab muab tau lawv kaw tau ib hmos. Tag kis sawv ntxov ntawd, lawv xav tias ntshe tej zaum yuav tso lawv los, tau muab lawv cov ntawv uas peb teb chaws Nyab Laj no mas lawv tias yog tus chính mì thư nhân dân, tiam sis nyob rau txhua txhia qhov chaw mus rau Amelikas los Trung Quốc mas tsis paub tias yuav hu li cas, tsuas tau hnov sab Trung Quốc lawv tias tus xam no xwb. Tau muab tus duab ntawd coj los rau cov tub ceev xwm uas lawv theem siab los rau tsoom nom tsoom tswv ntawd lawv tau muab xa los rau peb teb chaws Nyab Laj. Lawv thiaj muab xa rau peb teb chaws Nyab Laj, ces cov uas tub rog Nyab Laj cov ntawd peb Nyab Laj muab ua biên phòng. Cov ntawd, cov tub rog ntawm uas nyob rau biên giới ntawd, cov biên phòng ntawd lawv thiaj tshaj tau tuaj tawm rau niam thiab txiv. Tiam sis lawv tsuas tshaj tau rau niam thiab txiv paub hais tias cov tib neeg no hla Suav sab xwb. Nyob rau Suav sab los lawv kuj, cov Suav ntawd kuj tsis tso cov neeg no los, lawv tsuas tshaj tau tawm tias lawv ntes tau cov neeg no lawm xwb. Thiab nyob rau ntawm Suav sab lawv kuj tshaj tau tawm rau hauv tshawb fawb rau hauv xov xwm. Nej kuj tshawb fawb los rau ntawm qhov xov xwm mus rau qhov no. Nyob rau qhov ntawm no nej twb pom tias coob coob li no, yeej tau duab dua lus tib si, tiam sis kuv yuav tsis muab coj los tham qhov tseeb tseeb rau qhov peb yog kwv tij Hmoob ntawm no ces ho rau txaj muag thiab. Kuv tshawb fawb pom lawv ntes tau lawv ntawm no, lawv muaj cov hluas ntawd ib txhia los kuj yog poj niam keeb thiab, nws tsis yog tias txiv neej xwb, ib txhia kuj yog poj niam keeb. Rau qhov mus ua zog rau tom Suav ces peb yeej tau txhua txhua tus yeej tau mus ua zog ntau lawm. Kuj tau ib txhia poj niam keeb thiab, lawv thiaj tau muab cov no ntes coj mus kaw rau tim Suav. Lawv muab kaw rau tim Suav, ib zaug no tsis paub tes lawv yuav los los tsis los los kuj tsis paub thiab, nws twb ua xov xwm kub tam sim no ntag. Tsis paub tes lawv yuav los tsis los los kuj tsis paub thiab, tab sis hnov lawv sab tim ub ho tau tshaj tawm rau tub ceev xwm los yog cov uas peb hais tias biên phòng, biên phòng biên giới ntawd. Lawv cov biên phòng ntawd thiaj tau tshaj tawm rau niam thiab txiv, cov tub thiab cov ntxhais ntawd niam thiab txiv tias yuav muab kaw li rau lub hlis, thiab lawv raug ntaus sab kawg li. Lub keeb kwm hauv paus yog raug ntaus mus li no rau li no, thiab niam txiv los kuj txhawj kawg li, tsis paub tias thaum twg yuav los. Tsab xov xwm no nyuam qhuav tawm xwb, nws nyuam qhuav tawm rau lub 8 hnub 29 lub 7 hlis ntuj no, lub 6 hli ntuj, hnub 29 lub 6 hli ntuj no, 2021 no ntag, nyuam qhuav tawm tshiab tshiab tau tam sim no. Tiam sis kuv yuav mus tsuj tsis tau, rau qhov tias tsuj tsis tau nws niam nws txiv thiab hais tsis tau ib qho lus. Kuv tseem tau xav hais tias ib ob hnub tom ntej no yog tias kuv xyeej siab kuv yuav mus txog pem lawv tsev thiab yuav ua ib qho uas peb hais tias ib qho video rau ntawm nws niam txiv tham pem sawv daws tsoom kwv tij sawv daws thiaj li paub qhov tseeb tias li cas rau li cas los kuj muaj. Rau qhov hais tias kuj tau hnov tsab xov xwm no kub kawg li, ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg rau tsoom kwv tsoom tub txhua leej txhua tus, yog peb tau hnov lawm los peb ho tsis txhob mus xyaum mus ua thiab. Rau ib qho qhov ntawd los peb yuav tsum tau paub tias ib zaug no nws tseem mob tus kab mob 19. Yog mob tus kab mob 19 no peb ho tau tawm thiab mus li no ces luag muab peb coj los rau peb teb chaws Viaj Nam no, ces lawv muab tham txog qhov ntawd hais tias yog kab lis. Ces lawv muab peb coj mus kab lis nyob tau 20 ntau hnub txog, 10 ntau hnub txog 20 ntau hnub. Ib zaug no hnov tau tham tias yog yus raug kab lis nyob tau 21 hnub los 22 hnub no lawm thiab, mus rau 23 4 hnub no. No ces yog peb mus los tseem raug tau kab mob no lawv tseem muab peb coj ntes coj mus nplua coj mus kaw los kuj tseem muaj thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau hnov lawm los, thiab tsoom cov tub ntxhais hluas sawv daws tau hnov lawm los ho tsis txhob mus ncig ntuj ncig teb, tsis txhob mus sab ntuj rau ub. Txawm peb niam peb txiv muaj li cas los peb lam yoo li ntawd. Hauj lwm rau peb teb chaws Nyab Laj no muaj ntau ntau qhov chaw ua hauj lwm. Tsis tas hais tias peb yuav mus txog tej teb chaws Suav kom coj mus ua hauj lwm. Txawm nej yuav mus tom ko los tej nyiaj ntawm ko nej mus ua kaum tawm lub hlis ib ob lub hlis kaum ntau xyoo nej los los nej tsuas ua tau ib lub yog tsev ua dog ua dig los yog yuav tau ib yog qhov me me, yuav tau ib lub yog xov tooj li no xwb twb yeej tag cov nyiaj lawm. Zoo dua cov tub thiab cov ntxhais txhua txhua tus txhob mus thiab. Tsam ho tias los coj los cov muab coj los kaw ces ho yog peb tsoom Hmoob kwv tij Hmoob ces ho ua rau txhua leej txhua tus niam txiv los mob siab tau raug kev txom nyem. Niam txiv sawv daws los peb yuav tsum tau pom thiab paub thiab txawj xav tias twb tau pom ib qho no los lawm. Kuv yuav muab tham tau xov xwm rau YouTube nyob tus npi no tias sawv daws twb tau pom thiab paub li no lawm, ces sawv daws muaj tub muaj ntxhais los ho tsis txhob tso mus li ntawd, tsam lub sij hawm ntawd ho raug ntes raws li cov no thiab ces ho ib qho nyuaj. Thiab tau muab tham tawm rau qhov ntawd, lawv yeej tau tshaj xo thiab lub sij hawm ntawd tub ceev xwm Suav sab tod hu maiv los rau tom no niam txiv nrog tham, thiab lawv tod los kuj muaj tub ceev xwm Hmoob ib yam li thiab. Niam txiv hauv tsev tau qhia paub rau zej zog tau hnov tias lawv raug ntaus sab heev li. Rau qhov ntawd peb tsoom niam tsoom txiv peb twb tau hnov cov no lawm, peb tej me tub me nyuam cov uas loj tias txiv neej yawg lawm los peb twb yuav tsum tau nkag siab thiab tau hnov lawm yuav tau ib qho kev kawm ntawm peb txhua leej mus rau txhua tus. Peb tsis txhob tias peb hnov dheev li ntawd los peb hnov peb lub pob ntseg li ntawd los peb tias tej zaum lawv dag xwb, peb mus lawm tsis ntshai. Muaj coob leej ntau tus txawm hnov luag tham thiab luag hais qhov tseeb thiab tseem ceeb kawg nkaus tias raug kev txom nyem li no rau li no los nws yeej pheej mus lawm thiab. Peb ho tsis txhob muab ua li ib tsoom me nkauj muam nraug nus sawv daws. Yog peb tau hnov lawm ces peb yuav tsum tau muab coj los ua kawm. Peb tsis txhob xav hais tias peb hnov dheev li ntawd los peb yeej tsis txaus ntseeg peb lub siab hlo li. Peb yuav tau mus ua dog ua dig thiab yuav tau mus hla sab tim ub tim no, es tau ib pob nyiaj los lawm ces peb yuav yog tus neeg uas muaj, peb yuav muaj koob meej mom. Nws yuav tsis yog qhov ntawd na, ib tsoom kwv tij nkauj muam. Ntawm no vam thiab cia siab tias yog ib qho kev kawm ntawm nej txhua leej txhua rau txhua txhua tus lawm. Ces tej zaum nej tau hnov tsab xov xwm no lawm, tej nkauj tej muam los yog tej kwv tej tij txhua leej txhua tus los ho tsis txhob mus thiab, tsoom niam tsoom txiv los txhob tso tej me tub me nyuam mus li ntawd, tsam lawv ntaus rau li ntawd ces ho yog ib qho nyuaj kawg thiab ua rau yuav raug kev txom nyem. Qhov ntawm no kuv tsuas muab tham coj los li no xwb. Kuv yuav tham ib qho txuas ntxiv rau ob tug tub hluas uas ntog tsheb ntawm Lais Tsau. Nyob tawm lub xeev Lais Tsau muaj ob tug tub hluas, muaj ib tug nyob rau pem huyện Xeeb Khuj los tuaj tau tuaj ntog tsheb ntawm peb lub xeev Lais Tsau no thiab tau npluav rau ib tug mab uas nyob rau ze ze ntawm lub xeev Lais Tsau no uas txoj kev yuav mus rau nram qhov chaw ntawm no mas peb cov uas nyob ntawm Lais Tsau no yog kuv tham qhia nej yuav paub paub txhua txhua tus na. Nws nyob rau lub xeev uas npuas yuav rov qab mus pem lawv lub xeev uas hu tias xeev Tas Liag. Muaj ib tug mab nyob rau qhov ntawd thiab muaj ib tug tub hluas nyob rau pem Xeeb Khuj tau tuaj npluav tsheb ntawm lub nroog Lais Tsau raug sab kawg li. Muaj ib tug coj mus nyob hauv tsev hoos maum lawm, nws kuj raug sab kawg li thiab tseem nyob hauv tsev hoos maum kho mob. Tus ntawd kuj yog kuv tus phooj ywg thiab kuv twb tias kuv yuav mus xauj tiam sis rau qhov tias tsis muaj daim ntawv mus rau hauv lawv tsis pub mus saib hlo li. Ib zaug no cov kab mob 19 tuaj loj dhau lawm, rau qhov pem cov tsev hoos maum ko luag tsis lam tau lam yuav pub tib neeg mus nkag mus hauv. Nyob rau peb tsoom niam txiv los tsoom phooj tsoom ywg nyob rau lub teb chaws Nyab Laj no nej txhua leej txhua tus los yeej paub hais tias yog tias yus tsis yog tus uas saib xyuas tus ko thiab tsis yog tsev neeg ko kiag, yeej tsis pub nkag mus rau hauv lub tsev uas lawv tab tom kho mob ko kiag li, thiab mus saib tsis tau rau nws. Ib zaug no yog qhov xwm tshiab tshiab uas nyuam qhuav tawm tshiab ntawm no. Mus rau tus mab ntawd nws kuj tsis raug sab thiab, tiam sis tus mab ntawd los nws kuj raug me ntsis ntawm sab kav ceg xwb, ho mus rau ntawm tus Hmoob raug sab heev li, rau qhov tias ob tug puav yog hluas tsis tau muaj poj niam. Kuv muab tshaj tawm rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau hnov thiab tau paub lawm. Peb tej me tub me nyuam los yog peb tus kheej, peb yuav mus tom tej nroog los yuav mus pem liaj pem teb qhov twg los peb tus caij tsheb peb yuav tsum tau maj mam mus thiab. Tsis txhob tias yuav mus ua dog ua dig thiab tsis txhob tso tsheb ceev ceev tsam ces ho los sib npluav raug kev txom nyem li no. Thiab yuav tsum tau hais tej tub hluas ntxhais hluas tej mus nram tej nroog tej los ho yuav tsum tau maj maj, ho tsis txhob tias caij tsheb ua dog ua dig li tso nrawm nrawm li ntawd ces ho raug lawv tub ceev xwm ntes ntaub ntawv los yog ho raug tub ceev xwm nplua los kuj tseem muaj, los ho mus nrau lwm tus los kuj tseem muaj thiab, rau qhov ob tug ntawm no kuj sib nrau raug sab kawg thiab txaus ntshai kawg nyob rau lub xeev Lais Tsoo ntawm no. Ho qhia rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tau paub tias nej txhua leej txhua tus tau hnov lawm los ho txhob xav dab tsi ntau thiab, txawm kuv muab coj tham qhov twg tsis tshua yog thiab muaj tsis siab los sawv daws ho zam lub txim pab pub rau. Thiab yuav tau tham qhia tsoom tub hluas, rau qhov tsoom tub hluas los kuj yog tsoom tub hluas uas caij tsheb nrawm kawg nkaus li. Kuv yeej kuj tau pom thiab tau ntsia ntsoov ntawm qhov muag muaj ntau tus tub hluas uas nyob hauv peb lub zos los yog nyob rau lwm lub zos, kuj caij tsheb mas kuj tso nrawm kawg li, kuj caij tsheb rov vig vig vwg vwg xwb. Hauv tej nroog tej, tej me tub me nyuam tej qaib tej npua coob kawg los nws tsis paub dab tsi, nws kuj paub tias tsav tsheb kom mus dhau xwb. Peb tsis txhob ua li. Tau pom tej cov tub hluas tuaj txog hauv yus zej yus zos yus ntsia ntsoov ntag caij tsheb nrawm kawg, tej me nyuam tej nyob coob kawg hauv lub zej lub zos kav mas kuj tso tsheb ceev kawg li. Peb tsoom niam tsoom txiv peb tau hnov lawm, tau hnov kuv qhov uas kuv tham no lawm, peb ho tau muab qhia peb tej me tub me nyuam ho txog txho tsis txhob muab tsheb tso nrawm nrawm ua li ntawd, tsam ces ho tso nrawm no ho mus raug luag qaib luag npua los tsis ua cas, tiam sis ho raug luag tej me tub me nyuam luag tej tub tej kiv ces tsam ib ntsis luag ho muab yus nplua ib pob los twb yog, luag ho tsis nplua yus, luag ho xav tom txoj kev zoo luag tsis nplua yus los luag ho thov kom kuv yus ho muab ib pob nyiaj, luag ho muab ib pob nyiaj coj mus kho tej me tub me nyuam twb tseem muaj. Ib tsoom niam tsoom txiv, peb muab sib tham qhov ntawm no los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej ib tsoom niam tsoom txiv yuav pab txhawb nqa kuv thiab. Txawm muab tham qhov twg tsis tshua yog los nej ho zam lub txim pab pub rau kuv thiab tsoom coj xov xwm txhua leej txhua tus saum no. Qhov kuv tham ntawm no sawv daws ho pab muab sib tshawb fawb thiab peb tseem yuav tos saib seb tom qab no cov tub uas lawv raug ntes mus rau tom Suav teb ntawd uas tsis tau los thiab lawv muab kaw rau tod lawm, hnub twg lawv rov qab los kuv tshawb fawb pom thiab kuv ho tshawb fawb pom los yog kuv ho mus nug tau nws niam nws txiv ho yuav tawm tshiab li cas ua tuaj los kuv ho mam li rov qab muab nthuav rau sawv daws pom thiab rov qab muab tham rau saum YouTube nyob rau YouTube no kom peb txhua leej txhua tus los ho tau pom thiab tau paub thiab. Kuv xav tias tej zaum tshuav tsis deb no xwb ntshe lawv twb yuav rov qab los thiab, tshuav tsis deb no li cas los tej niam txiv rov qab hnov xov dua, ho rov qab paub los kuv ho mam rov qab tawm rau saum YouTube nyob rau YouTube no. Kuv mam li mus thaij li ib qho uas peb Nyab Laj nyob teb chaws tias ib qho video luv luv coj los sawv pom thiab tau paub thiab li mam mus nrog niam nrog txiv tham seb yog lub keeb kwm yuav mus li cas rau li cas tom ntej no ntxiv. Tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv, kuv tsuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb. Nej thov pab nrog kuv saib thaum pib thaum xaus mus rau li cas thiab nej pab txhawb nqa kuv thiab pab nias rau kuv. Nyob zoo.